Ziouv Ziouv Yesu, doz benx baamh mienh, dongh caux doz corc caux Zaangc Diex yiem jienv, doz zueih nyungc-nyungc yaac zueih cuonx maanc muonc, doz zoux ziangh maengc yietc zungv nyei gorn-nyuonh. Yesu Giduc, meih se zoux Njoux Ziouv. Ninh zungv jangx ziux muangx haic nyei lungh ndiev. M'zing maengc mienh haih mangc duqv buoqc jauv. Zaux mbaaix nyei mienh, ninh mbuo yaac haih yangh jauv. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh taux zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Ziqc zien nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Ziouv zoux yungh dorn tengx baamh mienh taux zuiz. Ninh zungv mienh daaih weic dorh mbuo taux tin-dorngh. Singx Lingh bun ninh da'faam hnoi nangh daaih. Ih zanc zueih jienv Zaangc Diex nyei mbiaauc maengx bung. Njoux Ziouv Yesu, ninh aengx nzuonx daaih. Daic mingh nyei mienh yietc zungv nyei lingh wuonh, caux jienv Yesu yietc jouh aengx njiec daaih. Zipv sienx nyei mienh mingh caux Ziouv yietc liuz yiem. Tov zorqv yietv mbuo nyei guanh, tov zorqv yietv yietc zungv mienh muoz-doic, laengz zingh haic Ziouv nyei en ziepc goux dorh jienv mbuo yietc norm leiz-baaix jiex daaih, mbuox mbuo aengx duqv maaih Ziouv nyei baengh orn, ih muonz mbuo aengx juangc jienv duqv lomh nzoih yiem naaiv juangc jienv buangh doic jiu tong lorqc haaix. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en orqc, ih muonz aengx duqv mbuo nyei mienh lunx guaan aengx juangc jienv duqv cuotv liuz, za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en. Tov Ziouv ziepc goux dorh jienv mbuo ih muonz, yaac tov Ziouv caux jienv mbuo dauh dauh dongh liouh jienv hnyouv zinh mangc jienv dienx daaih ih muonz oc. Liuz nor, ih muonz mbuo nyei dienx daaih duqv jiez gorn leiz-baaix nor, tov wuov Kaeqv Fuqv Fin-Saeng tengx mbuo daux gaux koi oc. Lomh nzoih daux gaux. Ziouv, Ziouv, yie mbuo laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh, ih muonz yie mbuo maaih qangx longc cuotv yiem naaiv dienx taaih, duqv buangh mienh muoz yietc zungv yiem naaiv. Tov meih Ziouv dorh ih muonz nyei gong yiem naaiv dienx taaih, bun meih Ziouv duqv zipv njang-laangc, yaac bun meih Ziouv nyei waac haih orn taux yie mbuo mienh lunx mienh nyei hnyouv, yaac yie mbuo ganh nyei hnyouv. Ziouv aac, aengx jangx taux wuonh doz fin-saeng, weic zuqc ninh nyei waac ninh muonz ninh mv ceix mbuo bieqc naaiv, weic zuqc ninh waac norm dorngx duqv mbiungc hlo haic, mba'lingc yaac camv, gamh nziex duqv mbong haic piqv fai diemv daaih haih cuotv yiem naaiv. Ziouv aac, tov meih Ziouv dorh jienv yie mbuo, tengx yie mbuo oc. Lingc jeiv li ninh dorh ih muonz dorh yie mbuo nyei qorng, yaac caux jienv ndongc wuov Guei Sen saeng dorh Ging-Sou, yaac yie mbuo yietc zungv juangc jienv yiem naaiv fu-sux meih Ziouv naaiv dienx taaih. Duqv juix norm ziangh hoc meih Ziouv tengx dorh yie mbuo dorh ziec daux gaux dongh Ziouv Yesu singx mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng. Liuz za'gengh haic, aengx mbenc jienv hnyouv duqv muangx deix, hiuv duqv yietc norm leiz-baaix jiex daaih, mbuo dauh dauh yiem nyei dorngx fai zoux nyei gong, maaih deix haaix nyungc siang cuotv daaih nyei fai, oix mbuox deix mbuo lomh nzoih duqv hiuv nor, ih norm ziangh hoc bun qangx mbuo dauh dauh bieqc mengh deix yietc norm leiz-baaix jiex daaih zoux deix haaix nyungc, aengx maaih haaix nyungc siang nyei cuotv daaih oc. Jiez gorn nor tov bun Gaeqv Fuqv fin-saeng ndaangc oc. O, laengz zingh oc, laengz zingh li. Yaac tov zouv yietv mienh mbuo yietc zungv oc, yiem naaiv dienx taaih, yaac mbuo i buo biei dauh youz muoc yiem naaiv dienx taaih duqv buangh mbuo haih longx hnyouv haic. Jiex daaih naaiv leiz-baaix gengh duqv buangh mbuo hmien doix hmien, mbuo yietc zungv mbuo biaa laanh buangh jienv, caux jienv mingh saau ndiev mengh janx-lomc la'haaix, mingh gorngv waac nziaauc la'haaix, caux jienv yangh jauv la'haaix, za'gengh haih longx hnyouv haic oc. Za'gengh benx ziangh hoc nangv nyei, yietc hnoi i hnoi hnangv, mv baac za'gengh haih longx hnyouv haic. Naaiv yaac duqv buatc ndau wuov, wuov deix mienh lunx mienh nyei guanh yiem ndau wuov Janx-Zei deic-bung oc, duqv caux ninh mbuo jiu tong taux deix, jiu tong taux deix ndau wuov computer nyei jauv. Buatc ziex dauh nor korv-lienh nyei, buatc ninh mbuo za'gengh nanv computer nyei jauv fai nanv dauh nauz naaiv, nanv dauh nauz naaiv, nor za'gengh korv-lienh ninh mbuo nyei, zuqc ninh mbuo nanv duqv nanv haic. Se gorngv nanv nzuqc nanv porng nanv ndau wuov bouv nor, ninh mbuo za'gengh mbienc gau lorqc. Mv baac nanv norm nauz naaiv baac ninh mbuo kouv dien nyei. Mv baac se orn hnyouv mbuo oc. Se gorngv mbuo muangx jienv mienh nor, orn hnyouv mbuo manc-manc hoqc. Zinh ndaangc yie mv baac yietc dauh nanv haiz kouv haic lorqc. Se gorngv ih zanc mbuo haiz nanv mbienc hnangv. Mbuo oix zuqc longc deix ziangh hoc, oix longc deix ziangh hoc hoqc naaiv computer jauv, mbuo hoqc daaih se weic fu-sux Ziouv nyei gong, fu-sux Ziouv nyei gong. Nor yietc norm leiz-baaix jiex daaih naaiv benx yietc norm leiz-baaix longx haic oc. Duqv mingh buangh mbuo buo biei dauh yiem naaiv, yaac buangh wuov deix mienh lunx mienh yietc zungv yiem wuov Janx-Zei deic-bung, yaac aengx nzuonx taux biauv daaih baengh orn nyei. Laengz zingh oc, laengz zingh camv liuz. Laengz zingh fin-saeng duqv mbuox yie mbuo, yie za'gengh haiz longx hnyouv haic yiem norm leiz-baaix nor, jomc jienv duqv buangh fin-saeng mbuo liuz aengx duqv hoqc ziex nyungc siang nyei. Hnangv nor, laengz zingh Ziouv camv haic. Ih hnoi tov juix bun wuov Ziouv Sen fin-saeng oc. Laengz zingh oc, laengz zingh ninh bun qangx. Yie ganh nyei nza'hmien buonc nor se laengz zingh Ziouv nyei en oc, duqv maaih qangx jiex daaih nor, yietc norm buoqc zaangc oc, duqv juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei Ging-Sou waac. Liuz maaih yietc nyungc yie jangx jienv nor, naaiv haih la'kuqv gorngv taux maaih mbuo mouz laanh mienh nyei hnyouv gorngv taux maaih i dauh hnangv, maa-baeqc caux maa-jieqv nor, mangc gaax mbuo uix haaix dauh. Mbuo uix haaix dauh nor, wuov dauh hlo, wuov dauh junc nor. Hnangv naaic yie ganh nyei maengc yie oix zuqc jangx jienv gorngv zanc-zanc nyei hnyouv nor maaih i dauh maaz, mangc gaax yie liuc leiz mbuo haaix dauh. Liuz jiex daaih nor, yietc norm buoqc zaangc se duqv zipv deix fin-saeng mbuo daaih njaaux sou lo haaix, duqv hoqc taux com nyei jauv. Hnangv fin-saeng gorngv nor, mbuo mv bung nanv bouv nanv porng nor se gengh liouc nyei, weic zuqc mbuo dauh dauh benx lomc zaangc mienh fai gemh longx mienh, m'deix naaic mbuo faix-faix mbuo cuotv seix daaih zungv duqv nanv nyei aqv, fin-saeng aac, liuz mbienc nyei. Mv baac nanv daaih com nyei jauv nor, fai nanv taux dauh nauz oc, dauh nauz naaiv mv muangx waac aqc nyei, bun mbuo liuz benx siang nyei bun taux mbuo yiem Janx-Zei Guoqv nyei mienh. Mv baac laengz zingh Ziouv nyei en, ih zanc mv gunv yie mbuo yiem mbong lo haaix mv baac duqv njiec mungv daaih liuz aqv, duqv hoqc taux mv deix jaa-sic nor, yaac tengx taux yie mbuo camv nyei. Naaiv za'gengh laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh fin-saeng mbuo ziex dauh duqv guangc jienv ziangh hoc, guangc jienv mbuo nyei gong liuz aqv, daaih tengx yie mbuo mv bung Janx-Zei mienh. Naaiv se benx Ziouv nyei en, laengz zingh fin-saeng mbuo camv oc. Yie se nza'hmien buonc nor se mbenc jienv oix nzuonx wuov jiex laangz mingh, liuz aqv nzuonx biauv mingh liuc leiz deix biauv nyei gong, liuz tengx maa mbuo zoux deix gong nor. Liuz mbenc jienv lauh aengx dorh m'sieqv dorn ninh ndutv sin nyei ziangh hoc, cingx camv oc. Nyei se nzengc yie mbuo naaiv oc, liuz tov zuqc ziangh hoc bun ganh. Laengz zingh fin-saeng duqv mbuox yie mbuo. Hitv nor tov bun wuov Wuonh San gorngv oc. A'hneiv oc, zorqv yietv i dauh fin-saeng, zorqv yietv taux dorh naaiv Muoz-Li mbuo nyei guanh. Nor se gorngv wuonh doz fin-saeng mangc jienv nyei nor, yie mbuo jangx meih nyei oc fin-saeng aac. Haih duqv buangh duqv nyei norm leiz-baaix. Tov zorqv yietv taux yietc zungv mbuo nyei mienh muoz-doic yiem naaiv duqv buangh yiem Iu-Mienh, mienh lunx dienx taaih oc. Yie mbuo aengx longx hnyouv haic nyei qangx aengx duqv bieqc daaih juangc jienv buangh muoz-doic. Yie ganh nyei buonc nor se yie ganh yietc norm leiz-baaix daaih hnoi mbuo duqv hnangv fin-saeng gorngv duqv buangh hmien doic hmien ga'haiz, haiz yietc laanh maaih lengc jeiv hiuv duqv gorngv yietc diuh saam mangc muonc nor hoqc duqv camv nyungc jiex waac gorngv sic zoux jauv-douh yangh jiex mingh ziex nyungc nor, saam mangc muonc nor hnangv daaih hoqc duqv ziex nyungc camv gauh bun mbuo ganh. Hnangv baac yietc diuh longx jiex haiz laengz zingh Tin-Hungh bun yie ganh nor yaac duqv maaih qangx duqv caux juangc jienv dongh mbuo mv puix duqv juangc nyei mienh hnangv fin-saeng mbuo nor, mbuo ganh nor mbuo mv puix duqv. Mv baac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo haih duqv gan jienv mingh, mingh hoqc liuz mingh mangc ziex nyungc nyei yiem Hà Nội, duqv juangc jienv nyanc hnaangx gorngv waac, laanh orn laanh, yaac daux gaux laanh weic laanh. Naaiv yietc diuh bun yie buoqc taux Tin-Hungh nyei hnamv. Da'nyeic nor, yie yiem naaic muonz daaux nzuonx jiex Thái Nguyên, maaih yietc diuh bun yie mbuo a'hneiv nyei, mbuo i biei dauh yiem naaiv yaac laengz zingh taux nyei domh nauz. Ninh gorngv juix deix njuov, longc hmei mbiutc zoux daaih, beu jienv zoux baeng daaix njuov. Maiv hiuv duqv ganh guo heuc nyungc, mv baac aengx bun juix deix mbiaih sui, aengx juix deix dungh jiex orv bun yie mbuo. Za'gengh haiz yietc diuh yie mbuo yiem naaiv haiz longx hnyouv gau, haiz gorngv juix ga'naaiv nor haiz a'hneiv nzengc gorngv aav dangh mingh haaix maengc ndau wuov cie dorngx laaix mingh zuov jienv, weic zuqc mv hiuv duqv hnangv haaix oix nyanc hnangv nyungc waac. Yietc dangh naaic yiem naaiv mv deix fu'jueiv ninh mbuo mv nangc maaih haaix nyungc nyanc laanh laaix ninh mbuo hnyouv sie siepv gau. Liuz haiz gorngv juix ga'naaiv daaih oix gau. Yie mv baac ganh yietc diuh yie buatc mbuo aav zanc nor mbuo maaih yiem biauv, yiem biauv fai caux yiem haaix norm dorngx muoz-doic mbuo maaih lor, mbuo haiz mv ngorc nyei, mv baac yiem naaiv mv maaih nyungc nyanc nor haiz ngorc nyei, haiz ngorc njuov gau. Naaiv se yietc diuh laengz zingh Tin-Hungh yie mbuo a'hneiv gau yie mbuo i biei dauh. Liuz nor aengx yie mbuo borqv jienv aengx doqc sou. Ih hnyangx nor doqc 12 nzangc sou, ngamv cuqv bieqc haiz kouv jienv kouv jienv daaih aqv. Yietc nzengc nor nzengc zuotc zuotc faaux m'nqorngv famv. Liuz nor njang hnoi mingh naaic, naaic za'naaic gorngv hnangv mv zoux sou aqv, oix zuqc zuotc faaux m'nqorngv famv naaic aqc gau. Naaiv se haiz kouv jienv mingh, mv baac tov Tin-Hungh dorh jienv yie mbuo haih jiex kang oc, aqc nyei 12 mv nzangc. Yie ganh, yie mbuo ganh nyei gong se hnangv naaiv. Liuz nor yiem jiu-baang buoqc zaangc yiem haaix maengx caux mienh lunx naaiv daaih mbuo nzengc yiem mbuo naaiv. Laengz zingh oc, Lia. Tov Tin-Hungh ceix fuqv. Laengz zingh gorx duqv mbuox. Haiz gorx gorngv taux gorngv njuov gengh oix haic nyei. Yie ganh yietc dauh nor benx oix nyanc njuov gau. Zien-zien nor yiem gorngv taux njuov nor, yiem naaiv ninh mbuo gorngv taux 7 hlaax 14 naaiv, yietc hnyangx se gorngv yiem biauv nor duqv oix nyanc njuov nor duqv caux jienv deix maa, caux jienv maa mbuo zoux njuov nor za'gengh haiz longx nyei. Liuz aengx maaih yietc diuc hnangv ih jang gorx gorngv wuov, se gorngv mbuo yiem mingh doqc sou liuz, yietc taux hnangv naaic ziangh hoc deix maa mbuo juix ga'naaiv njiec nor za'gengh haiz longx hnyouv gau, oix zuov jienv mangc gaax deix maa juix haaix nyungc bun mbuo liuz nor, za'gengh haiz longx. Laengz zingh gorx, jangx ndaangc nyei yaac hnangv naaic nyei. Liuz aengx tov tipv deix, yie mbuo aengx maaih biaa juqv norm nyei maaih oix nyanc daaih naaiv oc. Yie mbuo naaiv norm dorngx yie mbuo nzou biauv naaiv maaih i buo biei dauh, yie yietc dauh, yietc dauh dorh norm njuov bun ninh mbuo. Mv baac maaih dauh, maaih dauh dorc nor yiem Kalen naaiv, maaih dauh mv gux, ninh nzaaux la'fapv maaic nyei, ninh caux yiem naaiv. Yie dorh i norm bun ninh, liuz yie dorh norm bun wuov dauh dorc, wuov dauh dorc gamh nziex mv nyanc. Ninh mbuox dauh gux gorngv, ninh ga'nziex nyanc, ninh ga'nziex yie mbuo naaic mienh lunc naaiv ga'nziex daaih yie mbuo zoux haaix nyungc daaih nduov ninh zoux an njuov laaix ninh nyanc njiec mingh. Liuz nor nziex haih haeqv haih hoic ninh oix daaih longc yie mbuo nyungc waac. Yie mbuo gorngv, dorc mv zuqc nzauh, yie mbuo sienx Tin-Hungh, yie mbuo sienx Yesu mienh, mbuo mv haih zoux faatv nzuonx nor. Yie gorngv, yie mbuo bun njuov ninh ga'nziex mv nyanc, ninh ga'nziex mv zipv. Ninh ga'nziex mv zipv, ninh daaih gorngv mbuox ninh, yie mbuo gorngv yie mbuo sienx Yesu, yie mbuo mv haih zoux faatv. Yie mbuo mv haih zoux faatv daaih haeqv fai zoux daaih bun meih oix yie mbuo fai mv dungx ga'nziex naaic, yie mbuo gorngv. Laengz zingh gaax duqv mbuo. Tov zorqv yie taux wuonx doz fin-saeng oc. Ih hitv nor, buatc fin-saeng daaih taux mi'aqv nor, oix zuqc bun fin-saeng naaic oc, gorngv daaih mbuox yie mbuo gaax yiem nyei hnoi wuov norm leiz-baaix taux ih hnoi leiz-baaix nor, fin-saeng Fin-saeng ninh duih mbiungc hlo haic oc, duih mbiungc hlo haic. Ninh mv baac ninh borngz jienv mbiungc daaih taux. La'bun ziangh hoc fin-saeng oc, gorngv deix gaax duih mbiungc mbuo lingc haaix nor dingh nyei fai? Laengz zingh oc. Yie naaiv duih mbiungc hlo gau, borngz nziaaux yaac borngz, ba'lingc yaac borngz, ba'gouv yaac borngz. Ih hnoi ziouc dingh deix aqv. Liuz yie oix bieqc daaih buangh mbuo yaac jangx haic. Liuz tov zorqv yie zungv dongh jongc cuotv dienx taaih nyei mienh muoz, naaiv Kei Fu Saeng, Fu Sen Saeng, Wuonh Sen Youz, Naaiv Muoc, Li Muoc, caux yietc zungv mangc dienx taaih nyei mienh muoz oc. Yie se yietc norm leiz-baaix jiex daaih, se zoux fu-sux Ziouv norm daaih zoux Ziouv nyei gong hnangv lorqc. Liuz mv namh nyei haaix, liuz nyei hnoi wuov hnoi duqv mingh taux Ciex Ndaaix Ciangv, caux jienv Zaux Fim Fin-Saeng mingh zipv Lai Jiem Fin-Saeng. Liuz a'hnoi se, a'hnoi nyei hnoi se duqv buangh wuov Daqc Fin Fin-Saeng, duqv buangh i dauh Ziouv nyei kuv bou, buangh Lai Jiem Fin-Saeng mbuo hmuangv doic, buangh wuov Daqc Fin Fin-Saeng mbuo hmuangv doic naaiv hnangv lorqc. Naaiv se yietc norm leiz-baaix jiex daaih yie duqv mingh daaih liuz, cou-cou nyei gong se hnangv naaic. Ih zanc yie nzuonx naaiv jiu-baang daaih, yiem jienv jiu-baang oc. Tov gorngv nzengc mbuo naaiv. Oc, gengh laengz zingh, laengz zingh fin-saeng gengh, laengz zingh Ziouv oc, ziqc goux yaac dorh jienv fin-saeng ih muonz aengx duqv jomc jienv duqv cuotv dienx taaih. Ndaangc nor yie mbuo hnamv jienv gorngv yie duqv fin-saeng daaih duqv fai mv duqv, mv baac laengz zingh Ziouv oc. Ih hitv norm tov juix ziangh hoc bun dorh naaiv oc. Oc, laengz zingh oc, Lia, aengx tov zorqv yie yietc zungv mbuo nyei guanh, yietc zungv fin-saeng, aengx yietc zungv mienh muoz-doic mangc jienv dienx taaih. Yie ganh, yie ih zanc yie yiem Za'lorh mv baac haiz yietc zungv hnangv zanc mbuo yiem lomh nzoih zuangx norm dorngx nor, mbuo gorngv taux nzuov, mbuo mienh za'gengh maaih nzuov yiem naaiv mv baac zuov jienv yiem biauv, ninh mbuo fungx nzuov, nzuov zieqv, nzuov maeqc, ga'maeqc nzuov daaih hnangv naaiv. Liuz aengx yiem i buo hnoi hnangv orqc, mbuo koi ziangh buatc hmien doix hmien nyei wuov, Việt Nam guoqv za'gengh longx gau, a'hneiv gau, laengz zingh Tin-Hungh. Korv-fiqv nyei, mv duqv buangh wuonh douz fin-saeng, mv baac funx jienv diuh nzunc mbuo haih buangh yietc zungv. Yie ganh nyei buonc nor mingh Việt Nam nzunc, laengz zingh Tin-Hungh bun deix cong-mengh, bun deix qaqv zoux Tin-Hungh nyei gong. Yaac yie ganh mv baac oix zuqc bangc jienv Tin-Hungh liuz, hoqc hiuv jienv camv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh dongh ninh, Tin-Hungh bun yie maaih ziangh hoc zoux ninh nyei gong, tengx deix mbuo mienh hnangv naaic. Yie nyei se hnangv naaiv oc. Laengz zingh camv. Oc, laengz zingh dorh naaiv. Za'gengh buatc yietc diuc zeiz nyei, maiv gunv mbuo hiuv duqv mbuo yietc zungv yiem naaiv se oix zuqc hoqc jienv mienh waac. Liuz dorh naaiv se laengz zingh Ziouv, dorh naaiv yaac aengx bangc jienv Ziouv longc jienv qaqv nor tengx yietc zungv hoqc daaih computer nyei jauv. Nuqv, nuqv yaac nuqv, gorngv yaac gorngv aqv. Maaih deix nor gengh mv bieqc hnyouv, mv baac laengz zingh Ziouv nor, yie mbuo haiz longc hnyouv haic, longc hnyouv haic duqv dorngc mbuo zien-zien nor hoqc daaih naaiv computer nyei jauv nor kouv haic oc. Bun mbuo nor yaac se gorngv mbuo hoqc liuz mbuo mv dorh daaih longc nor yaac dingx laaih siepv gau. Laengz zingh Ziouv nor mbuo manc-manc aengx hoqc jienv mingh hnamv jienv, aengx maaih ziangh hoc aengx maaih qangx nor, dorh naaiv aengx daaih yaac aengx tengx jienv yie mbuo duqv hoqc. Laengz zingh Ziouv oc. Laengz zingh yietc zungv. Yie ganh nor yiem yietc norm leiz-baaix jiex daaih maiv haaix nyungc siang, mv baac jiex daaih nor duqv zipv dorc naaiv, liuz duqv buangh dorc naaiv mbuo aengx duqv juangc jienv hoqc deix computer nyei jauv siang nyei. Yie nyei se hnangv naaic hnangv. Liuz hitv norm ziangh hoc nor mbuo bun qangx mangc taux yiem wuov norm leiz-baaix nor maaih ba'ziex yietc zungv zuangx mienh liouh jienv hnyouv gapv mbuo yiem naaiv dienx daaih orqc. Yiem wuov norm leiz-baaix nor, mbuo buatc yietc zungv maaih 5600 mienh juangc jienv caux mbuo yiem naaiv liuz, aengx maaih 13 norm bun cuotv mingh bun ganh dauh, liuz aengx maaih 163 norm fienx ninh mbuo juix daaih orn hnyouv bun biangh ndongc haaix tipv hnyouv qaqv bun mbuo orqc. Yietc zungv se maaih 207 norm mba'nziu caux buoz-ndoqv. Liuz hitv nor mbuo mangc njiec daaih ga'ndiev orqc, se buatc wuov maaih 133 dauh bun buoz-ndoqv nyeiz mbuo, yaac aengx maaih 75 dauh bun hnyouv qaqv mbuo. Liuz aengx maaih dauh nor bun norm hmien hnangv daaih qiex jiez deix nyei orqc, mv hiuv duqv mbuo yiem wuov norm leiz-baaix mbuo gorngv deix haaix nyungc fai. Laengz zingh oc. Naaiv se yietc zungv ninh mbuo juangc jienv mangc liuz duqv bungx daaih. Liuz mbuo aengx mangc jienv mingh fienx daaih bun mbuo nyei, mv baac lengc jeiv nyei yie ginv duqv buo dauh yiem naaiv. Da'yietv dauh se heuc zoux hiuv duqv dorc fai gou heuc zoux Kim Oanh orqc. Ninh gorngv ninh tov mbuo daux gaux weic ninh butv nyouh baengc. Liuz nor aengx maaih dauh gorx yiem wuov, ninh nyei mbuox heuc zoux Van Dingc orqc. Ninh gorngv, yie tov fin-saeng mbuo daux gaux weic jienv yie oc. Yiem jienv hnangv daaih gorngv Hàn Quốc orqc, yaac jangx jiu-baang mienh naaiv oc. Hnangv daaih dauh gorx ninh mingh zoux gong fai liuz nor ninh gorngv jangx haic mbuo Iu-Mienh jiu-baang, yaac dangh mbuo yaac jangx jienv daux gaux weic dauh gorx. Liuz aengx maaih dauh heuc zoux Ziouc Taeng orqc. Ninh gorngv, tov zorqv yietv ziex dauh fin-saeng mbuo caux jienv muangx dienx daaih mienh. Tov fin-saeng mbuo yietc zungv daux gaux weic yie oc. Doqc Ging-Sou haiz maiv haih bieqc hnyouv oc. Hnangv naaiv dauh gorx ninh oix mbuo yietc zungv jangx jienv daux gaux bun ninh haih bieqc hnyouv Ziouv nyei waac oc. Naaiv se yiem maaih camv nyei, mv baac mbuo mv mangc duqv liuz nor, mbuo jangx jienv daux gaux weic mv deix buo dauh duqv bungx fienx daaih bun mbuo. Liuz se gorngv mbuo haaix dauh juangc jienv mangc, haaix dauh qiemx zuqc Ziouv tengx nor, gunv bungx fienx daaih bun yie mbuo duqv hiuv, liuz yie mbuo aengx juangc jienv duqv daux gaux weic oc. Hitv norm ziangh hoc tov juix ziangh hoc bun wuonh doz fin-saeng orqc, tengx mbuo daux gaux laengz zingh Ziouv, liuz aengx daux gaux weic a'jang deix buo laanh mienh mbuo duqv buatc wuov, ninh mbuo bungx daaih nyei fienx. Tov juix ziangh hoc bun fin-saeng oc. Se dongh deix buo dauh nziex maaih jangx duqv ninh mbuox fai mangc gaax yie aengx bungx cuotv ninh mbuox nzunc. Aengx liuz nor, ndau wuov, ndau wuov, aengx bungx cuotv nzunc. Ndau wuov, dangh dongh fin-saeng mangc jienv ziangh hoc nor, mangc jienv liuz nor, dangh ndau wuov haih gorngv wuonh sen aengx maaih dauh fai heuc mbuo tengx daux gaux weic sen aac, meih mbuox deix wuonh doz fin-saeng oc. Ndau wuov, wuov dauh heuc Sen, yiem Taiv deic wuov, yiem Laauh Guoqv. Ninh gorngv heuc mbuo daux gaux weic ninh nyei hmuangv doic. Liuz nor ninh nyei, ninh gorngv ninh oix, wuov, ninh haih oix zuqc suiv dorngx mingh zoux ninh nyei saeng-eix fai. Ninh nor hnamv daaih wuonh doz fin-saeng hiuv dauh nyei oc. Liuz nor daux gaux weic ninh mbuo biauv nyuoz, daux gaux bun ninh nyei gong. Da'nyeic nor tov fin-saeng daux gaux bun nyei maa, nyei maa yiem jienv ga'nyiec, mv hiuv duqv yiem haaix. Tov fin-saeng daux gaux. Liuz nor ninh mv haih zoux naaiv, haih fungx ninh bun Tin-Hungh. Liuz nor bun guiex nyei maengc ninh haih buatc Tin-Hungh liuz ninh haih nziux nyei nzuonx daaih lorz Tin-Hungh, bun ninh mv zuqc kouv mingh nqa'haav hingv ndaauv aqv. Laengz zingh fin-saeng. Aengx liuz nor yietc nyungc tov wuonh doz fin-saeng tengx daux gaux weic nyei dorn orqc, Nick wuov, fai ndo wuov Gauv Feix. Naaiv ninh ih zanc ninh yiem ndo wuov Fi^li^bin Guoqv. Ninh mingh mangc deix wuov dienx taaih nyei gong. Mbuo nyei Iu-Mienh dienx taaih yiem naaic Fi^li^bin Guoqv bungx cuotv taux mbuo nyei Janx-Zei deic-bung fai naaiv Laauh Guoqv, naaiv Taiv deic, fai Janx-Kaeqv deic-bung mv bung nyei norm dienx taaih naaiv. Ih zanc ninh mingh mangc ndo wuov norm gong, naaiv mangc deix dienx taaih, ninh naaiv hoqc deix gong la'haaix. Ih zanc ninh yiem huaav, ninh oix zuqc yiem naaiv leiz-baaix dorng huaav. Ninh naaiv dangh daux gaux weic deix ninh oc. Buatc ninh nyei, ninh gorngv tiuv ziangh hoc yaac haiz sin mv nangc wangc siangx mv nangc henv aqv. Mv baac ih hnoi buatc ninh mingh niouv cie, niouv norm cie, ndo wuov cenv ndau nyei cie. Weic zuqc mingh mangc dienx taaih, dienx taaih naaic ninh hlo haic orqc. Dienx taaih nyei ndau naaic, norm dienx taaih naaic yiem wuov ndau naaic ndau jangv haic, yangh jauv mv gormx, oix zuqc niouv cie mingh mangc cingx daaih gormx. Aengx maaih haaix dauh nyei fai? Mbuo nyei ga'ndiev naaiv, ninh mbuo fiev daaih camv nyei. Ih hnoi nyei, tov zuqc ih muonz nyei se mbuo zipv jienv da'nyeic norm leiz-baaix mbuo cingx daux gaux. Ih muonz mbuo, ok, hnangv naaiv mbuo lomh nzoih juangc jienv daux gaux orqc. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, Ziouv nyei hnamv, Ziouv nzie ziux goux jienv yie mbuo yietc zungv duqv Ziouv nyei baengh orn jiex daaih yietc hnoi taux hmuangx. Hnangv dingc daaih yie mbuo mienh lunx mienh aengx maaih norm ziouc cuotv dienx taaih. Ih muonz laengz zingh Ziouv ziux goux dorh jienv yie mbuo maiv gunv maaih deix ziex nyungc nqaeqv jienv nyei, mv baac yie mbuo haih daaih duqv nzoih juangc jienv cuotv dienx taaih yiem ih muonz. Laengz zingh hec Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo duqv muangx ziex nyungc dongh taan jiex daaih yaac muangx zingh ginx jiex daaih. Taux naaiv yie mbuo duqv zipv dongh maaih camv mienh muoz juangc jienv tengx yie mbuo mangc dienx taaih, muangx dienx taaih, yaac aengx bungx waac daaih heuc yie mbuo maaih buonc daux gaux weic ninh mbuo. Laengz zingh Ziouv bun yietc zungv mienh muoz doic maiv nqemh yie mbuo mienh lunx mienh caux tengx jienv mangc, tengx jienv hnyouv qaqv, liuz yaac heuc yie mbuo lomh nzoih juangc jienv tengx ninh mbuo daux gaux dongh ninh mbuo qiemx nyei jauv. Ziouv aac, ih norm ziangh hoc tov Ziouv guangc nqoi yie mbuo mouz dauh mienh nyei zuiz lengc jeiv, guangc nqoi dongh yie zuiz, dongh yie mau nyei dorngx, liuz bun yie dongh yie daux gaux nyei waac haih mingh duqv taux Zaangc Diex nyei nza'hmien, duqv Ziouv muangx haiz yaac dau yie mbuo daux gaux waac oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, ih muonz yie duqv zipv jienv buo dauh nyei fienx se naaiv Kim Oaing. Ninh gorngv ninh qiemx zuqc daux gaux dongh ninh butv baengc yiem hnyouv ziex nyungc mv baengh orn, tov Ziouv ganh korv-lienh yaac ziux goux orn ninh nyei hnyouv bun ninh baengh orn, dongh yie sin zaangc mv wangc siangx, tov Ziouv ganh tengx ninh lorz ndie-sai haih ei duqv horpc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, yie mbuo juangc jienv daux gaux weic taux naaiv Wuonh Dingc qiemx zuqc, dongh wuov ninh gorngv qiemx zuqc daux gaux weic jienv ninh ganh yiem jienv Gau^li Guoqv zoux gong yiem wuov. Tov Ziouv ganh korv-lienh ninh yiem wuov zoux gong weic mingh lorz nyanc lorz hopv ziex nyungc la'haaix. Ziouv aac, bun ninh yiem jienv wuov ninh yaac maiv la'kuqv yaac zimh lorz jienv muangx jienv dienx taaih. Ziouv hiuv taux ninh hnyouv hnamv Ziouv Tin-Hungh. Tov Ziouv ganh winh Ziouv nyei baengh orn. Ziouv yaac nzie ziux goux jienv ninh yiem wuov Gau^li Guoqv, yiem taux buangv ziangh hoc dongh wuov ninh zoux gong nyei Ziouv, Ziouv yaac hnamv ninh yaac bun duqv zinh nyaanh ninh, bun ninh nzuonx daaih haih duqv baengh orn nyei. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo aengx juangc jienv daux gaux weic taux yietc dauh youz fai heuc Ziouc Tengh Ziou. Tov Ziouv ganh korv-lienh ceix fuqv bun ninh, heuc daux gaux weic ninh, dongh ninh Ging-Sou haiz oix doqc nyei, doqc daaih yaac maiv bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov Ziouv ganh mangc duqv buatc taux m'dauh youz Ziou, dongh ninh nyei hnyouv ngorc lorz Ziouv Tin-Hungh, ninh nyei oix Ziouv nyei waac. Tov Ziouv ganh Singx Lingh ziux goux dorh jienv bun ninh haih doqc, jienh doqc yaac juangc jienv fei fangv Ziouv nyei waac liuz haih hiuv mengh baeqc Ziouv nyei waac oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo juangc jienv jangx taux daux gaux weic taux dauh Gorx Sen yiem Laauh Guoqv. Ninh oix suiv dorngx mingh zoux saeng-eix. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv hiuv duqv yie nyei maengc, yie hiuv taux m'dauh Gorx Sen se yietc dauh hnamv Ziouv nyei mienh, maaih hnyouv nqoi fim nqoi eix tengx taux Ziouv nyei kuv fienx nyei mienh. Ziouv aac, ih zanc ninh zoux jienv saeng-eix, Ziex nyungc ninh yaac dengv taux kuv fienx nyei gong, dengv taux Ziouv nyei bou nyei. Ziouv ganh korv-lienh mangc duqv buatc dongh ninh hnyouv hnamv Ziouv, weic Ziouv nyei gong. Tov Ziouv ganh bun ninh dongh suiv dorngx yaac haih suiv duqv horpc. Maiv gunv mingh taux haaix, Ziouv liouc Ziouv nyei fuqv bieqc taux yiem kaeqv mienh, tengx ninh maaiz maaic lorz haaix, bun ninh maaih duqv maaih leiz zinh, liuz juangc jienv ziepc zuoqv jorm hnyouv zoux Ziouv nyei gong. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, ih muonz yie mbuo juangc jienv jangx taux naaiv Wuonh Sen, juangc jienv yie mbuo cuotv dienx taaih nyei doic naaiv, ninh jangx taux ninh nyei maa, ninh daux gaux. Ziouv aac, ninh nyei biauv zong hmuangv doic, die yaac mingh yiem naaiv baamh gen, ei naaiv baamh gen, dongh ninh nyei maa yaac fih hnangv hnangv naaic. Laengz zingh Ziouv dorh ninh nzuonx daaih dongh naaiv Wuonh Sen. Ih zanc ninh gorngv ninh oix jiex ninh nyei maengc, ninh oix fingx dongh ninh nyei die, ninh nyei maa nyei hnyouv, buatc taux Tin-Hungh nyei hnamv, buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv. Ziouv aac, tov Ziouv meih bun naaiv Wuonh Sen zaangv wuonv ninh ganh nyei maengc liuz ziux njang dongh ninh ganh nyei biauv zong hmuangv doic. Lengc jeiv jiex tov Ziouv Singx Lingh ziux goux korv-lienh dongh ninh nyei die, korv-lienh dongh ninh nyei maa, korv-lienh dongh ninh nyei dorc, bun ninh nyei dorc mbuo, maa mbuo, die mbuo juangc jienv fingx nzuonx daaih buatc taux Tin-Hungh nyei domh qaqv njang-laangc hatc maaz, liuz lomh nzoih juangc jienv huin nzuonx daaih sienx wuonv Ziouv Tin-Hungh, setv mueiz lomh nzoih duqv longx oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie mbuo juangc jienv jangx taux naaiv Kaeqv Fuqv Fin-Saeng nyei dorn Nick heuc Gauv Fei, ninh mingh Fi^lipv^bin Guoqv mingh mangc taux dienx taaih nyei gong. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, dongh bun naaiv norm guoqv dongh benx zaamc, dongh bungx cuotv yie mbuo Iu-Mienh dienx taaih. Ih zanc wuov Gauv Fei ninh mingh wuov mangc ziex nyungc dongh dienx taaih nyei gong, dongh mingh taux ziangh hoc yaac maiv fih hnangv, dongh sin zaangc nzeix deic-bung qiex yaac maiv fih hnangv, zoux bun dongh naaiv Gauv Fei ninh sin zaangc mv wangc siangx fai. Tov Ziouv ganh tipv qaqv, tipv en, tipv cong-mengh bun Gauv Fei yiem wuov, bun ninh haih zoux ziangx dongh wuov Ziouv paaiv ninh nyei gong oc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, yie mbuo zorqv dongh wuov ih muonz yie mbuo qiemx nyei nyungc-nyungc zorqv juix yiem Ziouv, yaac fih hnangv nyei daux gaux weic taux yietc zungv mienh lunx mienh caux maaih hnyouv liouh mangc yie mbuo, muangx yie mbuo mienh lunx mienh nyei yietc zungv mienh muoz, maiv gunv yiem naaiv Việt Nam fai yiem ganh norm guoqv, yietc zungv duqv Ziouv Tin-Hungh yiem tin-dorngh mangc duqv buatc dongh ninh mbuo nyei hnyouv, liuz Ziouv ganh winh en winh baengh orn bun ninh mbuo oc. Zorqv yietc zungv juix yiem Ziouv Tin-Hungh, dor-ziec daux gaux dengv Yesu Giduc nyei mbuox. Aamen. Laengz zingh fin-saeng oc. Liuz nor taux naaiv mbuo aengx juangc jienv. Fin-saeng aac, maaih yietc norm zingh ginx bun mbuo mangc fai oc? Ceix nyei oc, Li aac. Norm zingh ginx bun wuov, Wuonh Sen porv mengh ndaangc liuz nor dangh mbuo manc-manc aengx bungx cuotv. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ndau wuov nyei hnoi maaih norm qangx yie nzuonx taux jiex mbuo nyei biauv, yie nzuonx mingh buangh nyei deih, zorqv deix ndie ninh nor, yie taux nyei youz nernh mbuo wuov. Yie buangh dauh baeqv, ninh nor qiex ndaangc yie gorngv laaic ninh mv sienx Ziouv, mangc mangc, yie gorngv laaic ninh mv sienx Ziouv liuz nqaang naaic gau, gorngv waac gau liuz, o, gengh zuoqc gau liuz haiz ninh gorngv ninh sienx Ziouv hnangv haaix, liuz ninh mingh zunh kuv fienx hnangv haaix, ninh yaac maaih hnyangx-jueiv aqv, gox aqv, ninh nor gengh buatc orn hnyouv camv gau. Ninh ndongc laaic gox ninh corc mingh zunh kuv fienx, yaac zunh kuv fienx mv zeiz gorngv zunh kuv fienx henv nyei tim. Hnangv naaic nor ih muonz nor, naaiv ninh nyei gouv za'gengh, ninh nyei gouv gengh ndaauv nyei mv baac mbuo tov Tin-Hungh bun mbuo haih muangx jiex douc video naaiv nangv nyei mv baac bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Tin-Hungh gengh zoux duqv ziex nyungc mbuoqc horngh sic daaih yiem jienv mbuo nyei sin hlen nor mbuo duqv buatc. Hnangv naaic nor mbuo lomh nzoih juangc jienv mangc norm video. Yietc zungv mienh muoz-doic, ih hnoi yie mbuo duqv taux nzuonx taux naaiv jiex biauv, duqv buangh yietc dauh baeqv, duqv orn hnyouv camv haic weic ninh nyei maengc. Mbuo juangc jienv muangx gaax ninh nyei maengc hnangv haaix oc. Tov yietc zungv zuangx muoz-doic, yie gorngv deix zingh waac. Yie nyei mbuox naaic se heuc Dangc Yauh Siouc aqv. Se yie nyei cuotv seix dangh se yiem Ndongc Waan, yie mingh xã Phủ Lũng, se yiem Bắc Mê. Zoux sienx mienv naaic yie haih zoux siqv liuz haih mbouv liuz, haih mbouv liuz haih siqv yaac caangv wuonh. Liuz zoux gau naaic yie haiz zoux gau mv hingh aqv, mv baac yie mbuo mienv naaic ba'huv gau. Nyie domh mienh naaic zoux mienv naaic zoux jiez gorn naaic yie mbuo mv bung mienh naaic mv hiaangx se weic zoux dorngc mienv zoux dorngc ndaangh. Zoux ndaangh zoux benx loz-muonz naaic daaih zoux benx loz-aanx. Mienv naaic zoux huv ndongc haaix nor mbuo zoux mv horpc nor ninh daaih zorqv mienh maengc aqv. Mbuo zoux dorngc ndaangh nor yietc nzunc zorqv, yietc gorngv heuc yietc doix mienh ninh zorqv mingh i dauh nyei, i doic zorqv biei dauh nyei. Naaic yie mbuo naaic fih ndaangc yie nyei ong mbuo gorngv nyei ong naaic heuc Dangh Ziuh ong aqv. Nyei die naaic heuc Zanc Daqv. Yie nyei mbuox naaic Yauh Siouc. Haiz hoic kouv jiex se dorh nyei die jangx daic mi'aqv. yie zoux ndongc haaix yaac mv dingh aqv. Zoux ndongc haaix yaac mv dingh aqv. Yie weic zuqc zoux ndongc haaix mv dingh, yie biangh mingh zaangc gan la'sienv mienh. Liuz nqaang naaic zaangc duqv 3 hnyangx la'sienv mienh, yie cingx daaih daaih hiuv duqv Tin-Hungh. Haiz yietc norm, mbuo gorngv heuc mbaang fai mbaang hlang fai ndie, CD, CD. Liuz yie cingx daaih, yie naaic sienx daaih taux 1999 aqv. 1999. Naaic cingx daaih lorz taux kuv fienx. Daaih lorz taux Naaiv Haengx naaiv deix muoz-doic, Naaiv Haengx, Naaiv Haengx, deix njaaux taux yie hiuv taux deix mienh nzaangc. Liuz hiuv taux deix mienh nzaangc liuz mbuo mingh dorh jiu-baang liuz cingx gorngv an zorqv yie mingh. Mbuo zorqv mbuo zien zoux seix oc. Zorqv mingh taux yiem 1000 mbu'ziex. Naaic zorqv mingh zoux seix naaic yiem zuqc haaix da'bieqc taux 2000, 2000 oc, 2000 taux 2001 aqv. Naaic mbuo zorqv daaih gengh zien, gengh zien dorh cungx nuqv jienv daaih gaax meih gengh sienx nyei fai? Mv baac yie gorngv yie gengh sienx nyei. Ih hnoi zorqv meih daic, mv baac longc meih maengc daic yie daaih gan Ziouv naaiv. Wuov hitv laaix baeqv nyei hnyouv laaix, meih gorngv zuqc cuotv joux waac laaix meih nyei hnyouv naaiv haaix nor? Yie hnyouv naaic gengh gaax daic yie daaih mingh Tin-Hungh bun mv baac liuz nqorngv ninh gorngv wuov se gorngv yangh naaiv se gorngv meih zien sienx nor, daaih maaih norm hnoi ziouc daic, gorngv daic, daic yie mv baac yie gan Tin-Hungh. Ninh mbuo gengh zorqv cungx daaih. Ninh mbuo gengh zorqv cungx mbapc njiec naaiv dieh daaih oc. Nuqv jienv mbuo oc. Zorqv baeqv wuonx nyei. Zorqv mingh wuonx, zorqv mingh mbuo yietc hnoi yietc muonz liuz cingx bun nduqc beu mingh domh mbuo. Se longc mv zeiz longc, maiv zeiz longc wuom hluqv, longc hmei hluqv daaih se meih nyanc nyanc mv nyanc se. Longc hmei hluqv. Hmei hluqv. Longc hmei zouv daaih, liemh hmei nyanc liuz. Nyungc daaih gan haaix? Nqaang liuz aengx da'nyeic hnoi, da'faam hnoi naaic mbuo bungx nzuonx. Zorqv mbuo heuc mbie, mbuo duqv ganh dorngx i juov naaic heuc haaix nyungc? Mbie. Mbie naaic hopv, bun nduqc baengh mbie hopv liuz ninh heuc mbuo nzuonx aqv. Haaix hnoi maaih waaic heuc daaih aqv. Yie gorngv daaih yie duqv gorngv deix waac hnangv, daaih yie duqv zaangc Tin-Hungh hnangv. Ninh mv heuc aqv. Wuov nzunc ninh mv daaih, mv heuc daaih mv baac aav lamh i norm leiz-baaix naaic, benx i duonh aqv. Mv baac yie cingx daaih aav hnamv daaih maaih norm hnoi mangc daaih yiem nor dorngx zaangc mv duqv Tin-Hungh, mv baac nyei goix zoux doqc yie oc. Nyei goix mingh aengx jaa aengx mbienx aengx tengx gu'nguaaz bung hnangv mv tengx yie. Maaih nduqc daaih heuc gan yie, mv baac daaih heuc dapv gauh faix mbuo. Janx ndiev hiaa nor ninh ziouc gorngv yie mbuo za'gengh mv sienx baac yie gorngv mv zeiz aqv, zuqc sienx. Yie ga'haaix nyei maengc naaic mv ndongc fih ndaangc kouv. Yie nyei maengc naaic gauh heng jiex. Se hnangv mbuo gorngv haaix nyungc nor mv maaih jai mv maaih zeiv nor mv haih mingh heuc dauh mienh. Mbouv nor guaax mv maaih yietc zanc zeiv naaic mv haih heuc, mv maaih baengh diuv mv maaih linv diuv mv haih heuc. Yie cingx daaih yie ga'haaix cingv baac yie cingx daaih guangc nzengc. Yie maengc naaic ndongc yietc dauh gu'nguaaz jangx cuotv seix 12 hnyangx nyungc. Hnangv yietc dauh gu'nguaaz 12 hnyangx ninh nyei norm hnyangx-jeiv laaic za'duqv mienh gox buang jeiv, beu jeiv, duqv laengz zingh Tin-Hungh. Yie funx daaih nyei maengc nor se gorngv maaih Tin-Hungh nor, ei leiz fih ndaangc yiem lungh leiz naaic ninh mbuo fungx maengc yie cingx duqv ziangh duqv 49 hnyangx. Ih zanc yie laengz zingh Tin-Hungh nor, Tin-Hungh mv dorngc naaiv Tin-Hungh bun yie ziangh. Yie duqv 55. Yie hnamv daaih yie nyei maengc naaic ga'haaix a'hneiv gauh se dongh naaic. Ih zanc yie cingx daaih ndoih go yie baac mv baac yie mv bungx ndoih. Yie oix zuqc dengv jienv mingh weic zuqc yie nyei maengc naaic yie funx daaih ih zanc naaiv maengc fih ndaangc mienh mangc maengc daaih zuqc gan naaic, gan mienh nyei nzuih, dongh mbuo maengc mienh njiec mienh nzuih. Mienh gorngv taux 49 hnyangx meih zuqc daaih, mv baac wuov zanc mv sienx Tin-Hungh dingc daic. Mv baac yie sienx Tin-Hungh daaih ih zanc yie funx daaih douc maengc naaiv se benx 12 hnyangx nyei gu'nguaaz mv baac jangx zuqc yie nyei maengc. Hnangv nor oix zuqc longc qaqv sienx Tin-Hungh. Mbuo nyei weic zuqc Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, mbuo mingh naaic taux ninh mbuo zoux sai ong naaic, ninh mbuo hiuv duqv daaih haaix zanc zeix da'yietv hnoi zeix da'nyeic hnoi zeix da'faam, zeix juqv hnoi naaic zeix haaix nyungc. Laengz zingh oc, yietc zungv mienh muoz-doic. Yie haiz an hnyouv wuov joux waac ninh gorngv, mbuo naaic mv sienx Tin-Hungh nor gan mienh nyei nzuih. Mv baac gan mienh nyei nzuih maaih mienv sienx mienv naaic gengh zuqc daic. Mv baac nor ninh sienx Tin-Hungh daaih ninh mv zuqc daic. Naaiv gengh za'gengh mbuo mv sienx nor, za'gengh zuqc daic, mv duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv nor yie gengh haiz duqv orn hnyouv camv gau. Ninh yaac benx mingh zunh kuv fienx nyei mienh yaac hnangv jaax mbuo buatc ninh gorngv waac zoux sic naaic ninh za'henv za'jorm nyei, haiz gauh jorm ih jaax nyei mienh lunx nyei. Naaic nor buatc ninh, mbuo ih dauh naaic ninh corc lunx nyei. Lauh deix mbuo hiuv duqv hnangv haaix ndongc ninh nyei fai. Tov Tin-Hungh bun qaqv mbuo ganh oc. Laengz zingh oc, Lia, tov juix ziangh hoc bun Lia. Lia, yaac ninh gorngv siqv mienv, sipv mienv saah? Ninh gorngv siqv. Ninh gorngv ninh haih sipv, yaac haih mboux, yaac haih caangv wuonh. Mv baac ninh mbuo yiem Bắc Mê Hà Giang bung mienh nor, ninh mbuo gorngv, mv zeiz gorngv mv junh, ninh mbuo nyei waac za'gengh gorngv laic, ninh mbuo heuc zoux siqv mienv nyungc waac. Gengh laengz zingh Gauh Sen bun mbuo juangc jienv duqv mangc yietc norm zingh ginx za'gengh longx haic. Maiv gunv ong buatc hnyangx-jeiv gox aqv, mv baac Ong za'gengh buatc ong maaih sienx fim yiem Ziouv orqc. Maaih ziouc gorngv maiv gunv ziangh fai daic ninh yaac mingh Ziouv wuov. Za'gengh orn hnyouv haic nyei yaac aengx buatc ninh za'gengh maaih njien-youh yiem Ziouv weic zuqc ninh maaih Ziouv orqc, bun duqv buatc nyei. Za'gengh longx haic orqc. Laengz zingh gorx, laengz zingh Ziouv orqc. Ih muonz mbuo juangc jienv taux norm ziangh hoc mbuo aengx juangc jienv duqv muangx Ziouv nyei waac oc. Tov juix ziangh hoc bun Ziouv Sen fin-saeng dorh Ziouv nyei waac bun mbuo ih muonz oc. Laengz zingh oc, laengz zingh Li bun qangx. Laengz zingh Ziouv nyei en orqc, duqv haiz mv dauh baeqv nyei zingh ginx orqc, za'gengh haiz orn nyei hnyouv camv gau. Haiz gorngv ninh sipv mienv ninh yaac haih. Liuz ninh buatc sipv mienv daaih, mienv daaih muoqv jienv ninh mbuo mienh daic jienv mingh nor, mv nzunc hnoi mv nangc fungc zoux aqv. Liuz cingx daaux nqaang nzuonx daaih lorz Ziouv, liuz ih zanc duqv maengc ziangh jienv. Liuz mv baac siang-sienx nyei mienh nor za'gengh kouv gau orqc. Mienh nuqv jienv congx nor mangc gaax. Se gorngv sienx Ziouv nor, buonv daic aqv. Mv sienx Ziouv nor duqv ziangh. Mv nzunc hnoi mangc gaax mbuo nyei sienx fim haih souv duqv mbuonv nyei fai orqc. Naaiv yaac benx yietc nyungc za'gengh zingh ginx, nangh nyei zingh ginx orn taux yie ganh nyei hnyouv. Zinh ndaangc yie jangx zuqc yie nyei die ninh butv wuov, yie mbuo heuc zoux cancer fai ung thư wuov orqc. Yie maaih qangx duqv goux ninh liuz aqv, duqv orn ninh, mbuox ninh gorngv, mbuo sienx Giduc nyei mienh maiv gunv ziangh fai daic, mbuo daaih benx Ziouv nyei mienh aqv. Hnangv naaic nor, se gunv bungx hnyouv Ziouv, mv dungx nzauh orqc. Laengz zingh Ziouv nyei en, buatc ziex dauh nyei sienx fim za'gengh haih orn duqv ih hnyouv. Liuz laengz zingh Ziouv nyei en orqc, ih muonz yie aengx duqv qangx nzuonx daaih caux jienv mbuo yietc zungv mienh muoz-doic duqv juangc jienv mangc taux Ziouv nyei waac orqc. Aengx yietc nzunc orqc, yietc nzunc zorqv yietc zungv mienh muoz-doic caux jienv mbuo nyei guanh orqc, yaac yietc zungv mienh muoz-doic dongh liouh hnyouv muangx mangc jienv dienx taaih nyei mingh. Maiv gunv yie mbuo mienh lunx mienh mv maaih cong-mengh ndongc haaix camv, yaac gorngv mienh waac yaac gorngv mv nangc mengh, maaih deix hiuv duqv gorngv muangx duqv mengh baeqc nyei fai, mv baac mbuo maaih mienh camv nyei corc gan jienv mbuo, orn ninh mbuo nyei hnyouv camv gau. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv orqc. Laengz zingh Ziouv nyei en orqc, nzie jienv yie mbuo ganh nor, mbuo nyei hmuangv doic se yiem longx nyei. Hiuv duqv gorngv mienh muoz-doic yiem ganh norm guoqv yiem longx nyei fai orqc. Liuz laengz zingh Ziouv nyei en, ih hmuangx mbuo aengx duqv daaux nqaang nzuonx daaih hoqc taux Ziouv nyei waac. Jiex daaih ndaangc wuov norm buoqc zaangc orqc, fai ndaangc wuov norm leiz-baaix nyeic orqc, liuz aqv, mbuo duqv haiz wuonh doz fin-saeng gorngv taux yietc norm hoc dauh gorngv taux faix fim mbuo nyei m'zing mangc nyei jauv orqc. Liuz ih muonz mbuo oix juangc jienv hoqc nyei Ging-Sou se yiem naaiv Singx Nzung Sou 119, da'juov mingh taux 11 yiemc orqc. Singx Nzung 119, da'juov mingh taux 11 yiemc orqc. Hnangv naaic nor, mv douc Ging-Sou se nangv nyei. Hnangv naaic se gorngv mienh muoz-doic haaix dauh maaih Ging-Sou nor, tov koi daaih liuz juangc jienv mangc jienv mingh. Liuz yie tov tengx Ziouv doqc Ziouv nyei waac. Singx Nzung 119, da'juov mingh taux 11 yiemc hnangv naaiv nor gorngv, Houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux duqv ninh ganh nyei jauv cing-nzengc? Se oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Yie longc nzengc hnyouv lorz meih. Tov bun yie maiv dungx leih nqoi meih nyei lingc. Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Hnangv nor ndaangc mbuo oix juangc jienv mangc muonc taux Ziouv nyei waac nor, tov mbuo yietc zungv gapv hnyouv mbuo tov Ziouv Singx Lingh dorh mbuo oc. Laengz zingh Ziouv nyei en. Ziouv aac, longx hnyouv haic ih muonz meih bun qangx yie duqv juangc jienv hoqc taux Ziouv nyei waac yiem ih muonz naaiv. Tov Ziouv nyei Singx Lingh zoux domh fin-saeng dorh yie, njaaux yie ndaangc, liuz bun yie haih gorngv taux Ziouv nyei Ging-Sou waac. Tov Ziouv ganh koi nqoi muangx nyei mienh nyei hnyouv, bun ninh mbuo nyei hnyouv haih muangx duqv bieqc hnyouv. Liuz tov Ziouv ganh ceix cong-mengh bun yie, bun yie haih gorngv duqv cing, gorngv duqv mengh, liuz bun yie haih nyei mienh waac haih gorngv duqv mengh baeqc nyei, bun muangx nyei mienh haih muangx duqv bieqc hnyouv. Laengz zingh Ziouv nyei en camv. Ih zanc juix norm ziangh hoc bun Ziouv dorh goux yie mbuo. Yie mbuo gapv hnyouv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Liuz aqv, ndaangc oc, ndaangc mbuo oix juangc jienv hoqc Ziouv nyei waac nor, yie maaih buo joux waac naaic oc. Da'yietv joux se, da'yietv joux waac naaic oc, da'yietv joux waac naaic se gorngv taux weic haaix diuc fiev naaiv diuh Singx Nzung nyei mienh oc, yaac aengx gorngv taux mienh lunx mienh. Weic haaix diuc? Weic zuqc yie naaic waac naaic se weic zuqc oix bun mbuo nyei cong-mengh butv faaux oc. Se gorngv mbuo kungx muangx hnangv nor, mbuo mv duqv hnamv taux nor, nziex mbuo nyei cong-mengh mv haih butv oc. Liuz aqv, da'nyeic joux waac naaic se weic haaix diuc hnangv haaix nor, da'nyeic joux waac naaic oc, hnangv haaix nor goux duqv ganh nyei jauv cing-nzengc. Liuz aqv, da'faam joux waac naaic se hnangv haaix nor yangh gan jienv Ziouv nyei cing-nzengc jauv mingh. Liuz muonz mbuo juangc jienv hoqc nyei hoc dauh se gorngv taux hnangv haaix nor gunv duqv fai hnangv haaix nor goux duqv ganh nyei jauv cing-nzengc. Liuz muonz mbuo oix juangc jienv hoqc nyei se maaih buo ginc oc, fai buo norm zaux-mbiec. Da'yietv norm zaux-mbiec se gorngv taux, da'yietv norm zaux-mbiec oc, da'yietv norm zaux-mbiec se gorngv taux, da'yietv norm zaux-mbiec mbuo oix juangc jienv mangc taux se oix zuqc zieqv duqv jiex daaih zoux dorngc nyei yietc zungv zuiz weic bun duqv nzaaux nzengc. Liuz da'nyeic norm zaux-mbiec gorngv taux oix zuqc liepc dingc hnyouv yangh naaiv jiex yie laengz ziangh cing-nzengc nyei maengc. Liuz da'faam norm zaux-mbiec se oix zuqc hoqc linc weic bun ganh nyei maengc cing-nzengc. Liuz mbuo juangc jienv mangc yiem naaiv da'yietv ginc mingh oc. Mbuo yietc laanh mienh oc, oix zuqc dingc, fai mbuo dingc zoux haaix nyungc se yiem mbuo nyei nqorngv-famv hnamv liuz, liuz hnyouv mbuo nyei hnyouv cingx dingc. Se gorngv mbuo hnamv duqv horpc, mbuo ziouc zoux duqv horpc. Mv baac se gorngv mbuo hnamv dorngc ni, mbuo hnamv dorngc nor, mbuo yaac zoux dorngc oc. Se gorngv mbuo nyei hnyouv oc, mbuo nyei hnyouv hnamv dorngc nor, ninh ziouc haih dorh mbuo nyei zaux, dorh mbuo nyei buoz mingh zoux dorngc, zoux maiv cing-nzengc nyei jauv. Wuov nyungc, lengc jeiv oc, mienh lunx mienh hnangv haaix nor haih bun ganh nyei jauv cing-nzengc? Ging-Sou gorngv se oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Yiem naaiv deix buo yiemc Ging-Sou bun mbuo buatc maaih buo norm zaux-mbiec bun mbuo haih tengx duqv mbuo ganh, fai tengx duqv, goux duqv mbuo ganh nyei jauv cing-nzengc oc. Hnangv jaa yie gorngv jiex daaih wuov, maaih buo norm zaux-mbiec. Da'yietv norm zaux-mbiec se oix zuqc zieqv duqv jiex daaih zoux dorngc nyei yietc zungv zuiz weic bun duqv nzaaux nzengc. Naaiv yiem da'juov yiemc oc. Houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux duqv ninh ganh nyei jauv cing-nzengc, se oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Mbuo gorngv taux houh saeng se benx mienh lunx mienh aqv. Naaiv mv zeiz kungx gorngv benx m'jangc dorn hnangv, mv baac liemh sieqv dorn gorngv caux jienv. Se oix zuqc ei jienv meih nyei waac zoux. Meih, mv joux waac naaiv se gorngv taux Ziouv oc. Mbuo mouz dauh Giduc mienh, yiem mbuo nyei loz-maengc dauh dauh mbuo zoux zuiz, mbuo baamz zuiz. Weic zuqc yiem Lomaa Ging-Sou da'3 zaang 23 yiemc gorngv, weic zuqc mouz laanh mienh zungv baamz zuiz, leih duqv Tin-Hungh nyei njang-laangc go. Se gorngv mbuo corc baamz zuiz, mbuo nyei zuiz maiv gaengh duqv guangc nor, mbuo nyei zuiz zoux bun mbuo nqaeqv jienv Ziouv. Mbuo maiv haih mingh caux Ziouv. Mbuo maiv haih ziangh ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Mbuo yaac maiv haih bun mbuo nyei jauv haih cing-nzengc duqv. Mbuo nyei jauv se dongh mbuo zoux nyei jauv fai mbuo yiem mbuo nyei maengc oc. Ndaangc jiex mbuo laanh mienh oix zuqc bangc kaux Yesu nyei singx nziaamv nzaaux nzengc ninh nyei zuiz, dongh yiem loz-maengc wuov oc, dongh mbuo zoux zuiz yiem loz-maengc wuov. Weic zuqc Ziouv Tin-Hungh maiv haih guangc zuiz bun haaix dauh bingx zuiz nyei mienh, fai bienv zuiz nyei mienh, maaic zuiz nyei mienh. Mv baac ninh guangc zuiz bun haaix dauh mienh, dongh zieqv duqv ganh se zuiz-mienh liuz aqv, goiv hnyouv guangc zuiz, nyiemc ganh nyei zuiz bun Ziouv, hiuv duqv ganh zoux dorngc liuz aqv, daaux nqaang nzuonx daaih zoux horpc bun Ziouv, fai zoux horpc ei jienv Ziouv nyei za'eix oc. Oix zuqc, fai oix jiez gorn bun ganh nyei jauv cing-nzengc nor, ndaangc jiex oix zuqc daux gaux nyiemc ganh nyei zuiz bun Ziouv, tov ninh guangc mbuo nyei zuiz. Se gorngv mbuo nyiemc zuiz bun Ziouv nor, Ziouv yaac za'gengh guangc nzengc mbuo nyei zuiz. Weic zuqc Ziouv nyei laengz ngaengc waac ninh laengz jienv gorngv, se gorngv mbuo nyiemc mbuo nyei zuiz, Tin-Hungh se ziepc zuoqv nyei, baengh fim nyei, ziouc guangc mbuo nyei zuiz caux mbuo zoux nyei yietc zungv waaic sic, fioux mbuo cing-nzengc daaih. Yiem wuov Da'yietv Yo^han Sou da'1 zaang da'9 yiemc oc. Kungx dongh mbuo nyei yietc zungv loz-maengc nyei zuiz duqv guangc nzengc liuz, mbuo cingx haih jiez gorn gan jienv Ziouv nyei waac zoux, cingx daaih haih bun mbuo nyei jauv cing-nzengc duqv. Naaiv se da'yietv ginc oc, fai da'yietv norm zaux-mbiec. Liuz mbuo mangc da'nyeic norm zaux-mbiec. Da'nyeic norm zaux-mbiec se gorngv taux oix zuqc liepc dingc hnyouv yangh naaiv jiex yie laengz ziangh cing-nzengc nyei maengc. Yiem wuov da'10 yiemc oc, yie longc nzengc hnyouv lorz meih. Naaiv se mbuo fai fiev Singx Nzung nyei mienh oc, ninh gorngv ninh longc nzengc hnyouv lorz meih. Naaiv se longc nzengc hnyouv lorz Ziouv aqv. Tov bun yie maiv dungx leih nqoi meih nyei lingc. Naaiv se gorngv taux Ziouv nyei Ging-Sou waac oc. Meih naaiv joux waac fih hnangv nyei gorngv taux Ziouv. Mbuo Giduc mienh nyei maengc se hnangv yietc laanh mienh butv nziaamv-hlaang nyei baengc nor. Se gorngv mbuo lorz duqv ndie, se gorngv mbuo lorz duqv ndie ei baengc nor, zoux bun nziaamv-hlaang nyei baengc liuz aqv, njiec aiv daaih bun ninh horpc nor, ninh fai mbuo oc, fai dongh wuov laanh mienh wuov, oix zuqc zanc-zanc nyanc jienv naaiv nyungc ndie mingh taux yietc seix. Eix leiz se lorz duqv buatc naaiv nyungc ndie daaih zorc naaiv nyungc baengc se oix zuqc nyanc yietc seix, liuz cingx haih tengx duqv ninh oc. Fih hnangv nyei, Giduc mienh, dongh duqv Ziouv guangc liuz zuiz nyei mienh, oix bun ganh nyei jauv cing-nzengc nor, yaac oix zuqc zanc-zanc lorz Ziouv nyei, lorz zoux ei jienv Ziouv nyei cing-nzengc jauv mingh taux liuz yietc seix oc. Ziouv nyei waac za'gengh laengz jienv gorngv, Ziouv laengz jienv gorngv, meih lorz yie nor, yie oix zuqc longc nzengc hnyouv lorz, ziouc lorz duqv buatc. Naaiv se Ziouv laengz nyei waac yiem wuov Ye^le^mi 29 zaang 13 yiemc oc. Haaix dauh mienh za'gengh longc nzengc hnyouv lorz Tin-Hungh nor, mv daan ninh duqv buangh Ziouv hnangv, mv baac Ziouv yaac oix bun Singx Lingh tengx jienv wuov laanh mienh, bun wuov laanh mienh haih bieqc hnyouv yaac jangx duqv ninh nyei Ging-Sou waac, weic zuqc, weic bun wuov laanh mienh haih goux duqv ninh nyei jauv cing-nzengc liuz aqv, bun wuov laanh mienh haih ei jienv ninh njaaux nyei waac zoux. Se gorngv mbuo maiv lorz Ziouv, mbuo yaac maiv mingh buoqc zaangc Ziouv, mbuo yaac maiv ganh yaac maiv doqc Ging-Sou nor, wuov nyungc mbuo naaiv haaix nor haih hiuv duqv Ziouv nyei waac? Mbuo naaiv haaix nor haih hiuv duqv Ziouv nyei eix? Liuz mbuo naaiv haaix nor haih ei jienv zoux? Ih zanc hnoi maaih mienh lunx mienh camv nyei, liuz aqv, yie maaih qangx naaic ninh mbuo, jiu tong caux ninh mbuo. Yie gorngv naaic gaax ninh mbuo sienx Ziouv nyei fai? Ninh mbuo dauh dauh dau gorngv, Zeiz nyei, mbuo sienx Ziouv nyei. Mv baac ninh mbuo zungv maiv lorz qangx mingh buoqc zaangc Ziouv, yaac maiv lorz qangx hoqc hiuv Ging-Sou. Naaiv deix mienh se kungx yiem nzuih hnangv, sienx yiem nzuih hnangv, mv baac ninh mbuo hnyouv maiv sienx, yaac maiv ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Haiz korv-lienh haic naaiv deix mienh lunx mienh nyei, weic zuqc ninh mbuo hiuv duqv Ziouv nyei, mv baac maiv za'gengh zien sienx Ziouv. Weic hnangv naaic ninh mbuo nyei maengc yaac maiv gaengh duqv goiv yienc, corc ziangh yiem hnangv loz-maengc nor, buatc mienh zoux haaix nyungc nor ei jienv zoux. Liuz zuotc mienh, longx yaac zuotc, waaic yaac zuotc. Hnangv naaic se mv gaengh haih ginv oc. Liuz, da'faam norm zaux-mbiec gorngv taux oix zuqc hoqc linc weic bun ganh nyei maengc cing-nzengc hnangv Ziouv nyei eix. Yiem wuov 11 yiemc oc. Yie zorqv meih nyei waac zaangh jienv yie nyei hnyouv, weic bun yie maiv baamz zuiz dorngc meih. Mbuo naaiv haaix nor dorh Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv yiem mbuo nyei hnyouv? Mbuo naaiv haaix nor dorh zaangh? Mv zeiz gorngv hnangv mbuo nyanc hnaangx fai hopv wuom nor, njiec mbuo nyei ga'sie liuz aqv, zaangh jienv naaic, mv zeiz. Hoqc linc nyei za'eix se zorqv Ziouv nyei waac daaih zaangh jienv mbuo nyei hnyouv. Eix leiz se mbuo zuqc zanc-zanc doqc Ging-Sou liuz aqv, bun Ziouv nyei Ging-Sou mbuo hoqc bieqc hnyouv mingh oc, fai hoqc faaux hnyouv mingh. Liuz hnangv naaic se bun mbuo nyei hnyouv zaangh jienv Ziouv nyei waac. Weic zuqc Ziouv nyei waac se maaih lingc maaih qaqv, maaih hatc maaz haic. Weic zuqc Ging-Sou gorngv, yiem wuov Hipv^lu Sou da'4 zaang 12 yiemc gorngv, Tin-Hungh nyei waac se nangh nyei, maaih qaqv nyei, gauh laaic qiex yietc zungv i maengx laic nyei nzuqc ndaauv, haih nzopv bieqc taux hnyouv caux lingh wuonh gapv nyei dorngx, mbungv-fim caux mbungv-daaux gapv nyei dorngx, zungv haih siemv duqv mienh hnyouv nyunc zoux nyei caux hnyouv hnamv cuotv nyei sic. Mbuo mangc gaax, Tin-Hungh nyei waac za'gengh ndongc naaiv nyei maaih qaqv. Maiv maaih haaix nyungc ndongc naaiv maaih qaqv. Ging-Sou nyei waac se benx Tin-Hungh nyei waac. Weic hnangv naaic, Ging-Sou nyei waac fai Ziouv nyei waac naaiv cingx maaih lingc, maaih qaqv, maaih hatc maaz haic, yaac haih tengx duqv mbuo hnamv nyei jauv cing-nzengc, fai dorh mbuo yangh horpc nyei jauv. Se gorngv mbuo hnamv taux, se gorngv mbuo hnamv nyei jauv cing-nzengc nor, mbuo zoux nyei sic ziouc cing-nzengc aqv. Weic hnangv naaic, haaix laanh mienh yietc jaa fai yietc jangx Ziouv nyei waac camv nor, yietc jaa zoux dorngc zuiz zoqc. Yietc hoqc Ziouv nyei waac camv, yietc jaa gauh haih zoux ei jienv Ziouv nyei eix zoux. Yietc jaa hiuv duqv Ziouv nyei waac camv orqc, se yietc jaa gauh haih zoux ei jienv Ziouv nyei waac zoux, fai Ziouv nyei eix zoux. Weic hnangv naaic, Ziouv nyei Ging-Sou waac za'gengh maaih jaax-zinh haic. Hnangv Baulo kuinx Ti^mo^tai nor, Baulo gorngv, Yiem meih zoux fu'jueiv nyei ziangh hoc, meih zungv hiuv duqv Ging-Sou. Ging-Sou haih bun mienh maaih cong-mengh hiuv duqv oix zuqc sienx kaux Giduc Yesu cingx duqv njoux. Douc douc Ging-Sou, Tin-Hungh dorh mienh fiev yaac maaih lamh longc weic njaaux mienh, weic gorngv-hemx mienh, weic zorc mienh zoux dorngc nyei dorngx, weic njaaux mienh zoux horpc nyei jauv. Yiem wuov Da'nyeic Ti^mo^tai Sou da'3 zaang 16 yiemc. Yie jangx zuqc yie jiex daaih 4 hnyangx nyei dorngx, liuz maaih dauh fin-saeng mbuox yie mbuo mienh lunx mienh. Ninh gorngv, ninh oix kuinx mbuo mienh lunx mienh. Ninh kuinx nyei se i nyungc. Da'yietv se doqc Ging-Sou, weic zuqc Ging-Sou haih bun mienh maaih cong-mengh. Ging-Sou yaac dorh mbuo sienx kaux Ziouv Yesu liuz bun mbuo nyei maengc haih duqv njoux, bun mbuo nyei ziangh maengc duqv yietc liuz nyei maengc oc. Liuz aqv, da'nyeic, ninh heuc mienh lunx mienh hoqc Ang^gitv waac. Naaiv deix i nyungc za'gengh haih tengx duqv mienh lunx mienh yiem mbuo seix zaangc nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaic, ih muonz mbuo juangc jienv hoqc gorngv taux hnangv haaix nor goux duqv ganh nyei jauv cing-nzengc. Yie mv oix mbuo jangx yietc zungv baac bun mbuo jangx jienv gorngv taux mbuo maaih buo norm zaux-mbiec. Da'yietv norm zaux-mbiec se oix zuqc zieqv duqv jiex daaih mbuo zoux dorngc nyei yietc zungv zuiz weic bun mbuo duqv nzaaux nzengc. Naaiv se bangc kaux Ziouv Yesu nyei singx nziaamv oc. Liuz aqv, da'nyeic norm zaux-mbiec se oix zuqc liepc dingc hnyouv yangh naaiv jiex yie laengz ziangh cing-nzengc nyei maengc. Naaiv se mbuo ziangh mbuo nyei maengc weic Ziouv. Yaac da'faam norm zaux-mbiec se oix zuqc hoqc linc weic bun ganh nyei maengc cing-nzengc hnangv Ziouv nyei eix nor. Naaiv se mbuo oix zuqc ziangh ei jienv Ziouv nyei za'eix. Naaiv deix Ging-Sou nyei waac se mv daan kungx bun taux mienh lunx mienh hnangv, mv baac yaac bun taux yietc zungv Giduc mienh, gox nyei mienh yietc zeiz, weic zuqc Ging-Sou nyei waac m'daaih bun taux yietc zungv Giduc mienh, mv zeiz kungx bun haaix laanh mienh, mienh lunx mienh fai mienh gox mienh hnangv. Weic hnangv naaic, tov mbuo yietc zungv oix zuqc zanc-zanc nyei doqc Ging-Sou, lorz Ziouv nyei za'eix, weic bun mbuo haih ziangh caux zoux horpc Ziouv oc, bun mbuo haih ziangh caux zoux horpc Ziouv. Tov orn mienh lunx mienh nyei hnyouv. Ziangh hoc se mv gaengh zaih. Se gorngv jiex daaih mbuo haaix dauh maiv gaengh duqv hnangv naaiv nor zoux nor, oix zuqc jiez gorn zoux aqv. Oix zuqc doqc Ging-Sou caux hoqc hiuv Ging-Sou, weic bun mbuo haih bieqc hnyouv taux Ziouv nyei waac, cingx hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor ei jienv Ziouv nyei za'eix zoux, cingx hiuv duqv Ziouv nyei za'eix hnangv haaix nor. Maaih Ziouv nyei waac dorh mbuo, mbuo cingx haih goux duqv mbuo nyei jauv cing-nzengc, fai goux duqv mbuo nyei maengc yiem naaiv baamh gen cing-nzengc oc. Dongh mbuo zoux nyei sic, mbuo gorngv nyei waac ziex ziex nyungc oc. Liuz yie dorh yietc yiemc Ging-Sou oc, daaih setv mueiz se yiem wuov Singx Nzung 119 oc, da'juov wuov yiemc gorngv, Houh saeng mienh oix zuqc hnangv haaix nor goux duqv ninh ganh nyei jauv cing-nzengc, se oix zuqc ei jienv Ziouv nyei waac zoux. Hnangv naaic, ih muonz mbuo hoqc nyei Ging-Sou se nzengc njiec mbuo naaiv. Liuz tov Tin-Hungh ceix en, ceix fuqv, yaac ceix baengh orn bun mbuo dauh dauh. Aamen. Za'gengh laengz zingh haic Ziouv nyei en oc. Laengz zingh ih muonz fin-saeng Sơn duqv dorh Ziouv nyei waac daaih bun mbuo. Zeiz nyei, Ziouv nyei waac za'gengh longx haic kuinx taux mbuo. Mbuo oix zuqc mienh lunx mienh, mbuo oix zuqc gunv mbuo ganh nyei maengc cing-nzengc, weic zuqc mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv se cing-nzengc. Hnangv naaic mbuo oix mingh nitv fatv Ziouv nor, mbuo oix zuqc cing-nzengc. Mv baac cing-nzengc se mv zeiz ei mbuo ganh nyei za'eix, ei mbuo ganh nyei zoux, mv baac mbuo oix zuqc bangc Ziouv nyei singx nziaamv, bangc Ziouv nyei waac. Laengz zingh Ziouv nyei en. Mbuo nyei ziangh hoc jiex deix mi'aqv. Fin-saeng aac, fin-saeng maaih haaix nyungc tipv nyei fai oc? Liuz yie maiv nyungc tipv oc. Mangc gaax maaih haaix dauh maaih deix nyungc tipv fai? Maiv doz fin-saeng maaih deix nyungc tipv fai maah? Yie yaac maiv nyungc tipv lorqc. Yie haiz duqv Ziouv nyei waac orn hnyouv. Leiz se mbuo mienh lunx mienh nor, camv nyungc mbuo haiz gorngv la'buo cing-nzengc, mbuo longx haic. Mv baac naaiv se yiem mbuo baamh mienh mbuo ganh funx. Mv baac oix zuqc cing-nzengc yiem Ziouv Tin-Hungh nza'hmien, ei Ziouv Tin-Hungh nyei waac siemv. Butv doic naaiv baamh gen maaih ziex nyungc gingx ziux mangc, ziex nyungc nziangx nziang nyungc aqv. Mv baac maiv haaix nyungc daaih ziux duqv ndorqc ndongc Ziouv nyei waac, yaac maiv haaix nyungc gorngv nziang duqv ziangx ndongc Ziouv nyei waac. Hnangv naaic yietc zungv oix zuqc huin daaih ei Ziouv nyei waac ziux daaih buatc horpc fim dongh eix, buatc cing-nzengc hnangv naaic cingx daaih horpc. Zeiz maaih deix gorngv yie mv qiemx zuqc ei Ziouv nyei waac, yie yaac haiz duqv nyei, cing-nzengc nyei, longx nyei, nyungc waac benx kuv mienh lunx mienh nyei. Mv baac zien-zien nor ninh mv zeiz ei Ziouv nyei waac ziux mangc fai nziang mangc. Ziouv nyei waac longx haic, tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Hnangv wuov duqv fin-saeng gorngv naaic, zeiz nyei. Liuz nor, wuov fin-saeng mbenc mv nyiemc Ging-Sou daaih yaac gengh haih longx haic. Weic zuqc naaiv lengc jeiv nyei gorngv taux mienh lunx mienh, mienh lunx nyei maengc oix zuqc hnangv haaix nor zoux mbuo buonv-sin cing-nzengc. Se gorngv taux mbuo mbong zaangc nyei mienh naaic, lengc jeiv mbuo fingx mienh yiem mbong zaangc zinh ndaangc mbuo mv hiuv duqv Ziouv, fai hiuv duqv Ziouv se fim mau nor, mbienc duqv zoux mbuo ganh nyei buonv-sin maiv cing-nzengc, hec haic, za'gengh hec haic, cingx daaih haiz gamh nziex haic. Liuz nor mv nyiemc Ging-Sou za'gengh donv mbuo, mbuo mv haih bangc mbuo nyei qaqv. Mv baac se gorngv mbuo maaih hnyouv oix zaangv mbuo nyei maengc cing-nzengc bun Ziouv duqv zipv njang-laangc nor, mbuo za'gengh oix zuqc longc qaqv daux gaux yaac bangc Ziouv. Yaac mbuo yiem laamz nyei jauv fai ndau-muonz nyei jauv, mbuo yaac oix zuqc simv deix. Mv zeiz naaic mbuo yiem mienh nyei laangz, mbuo mienh nyei dorngx naaic nor, mbienc duqv haih zoux bun mbuo ndortv fai zoux mbuo nyei sin maiv cing-nzengc naaic hec haic. Naaiv mbuo ganh oix zuqc maaih hnyouv dingc hnyouv mangc yaac jouh Tin-Hungh tengx. Hnangv naaiv nor hnangv lorqc, laengz zingh Tin-Hungh dongh yiem Ging-Sou orn daaih mbuo mienh lunx mienh hnyouv. Za'gengh haih longx haic oc, longx haic. Laengz zingh fin-saeng oc. Hitv norm ziangh hoc mbuo bun qangx mangc deix wuov mienh muoz-doic, ninh mbuo bungx fienx daaih oc. Mangc gaax maaih haaix dauh qiemx zuqc daux gaux nyei fai. Mbuo lomh nzoih tengx jienv mangc oc. Yie buatc maaih nyei oc, Lie, yie maaih nyei. Yie bungx cuotv lingh seix doqc gaax maah. Naaiv janx-zei nzaangc haih doqc oc. Dauh dorc ninh gorngv, yiem ninh mbuo nyei dorngx nor, nyei jauv oc, mv nangc henv liuz nor ninh muangx mv duqv fin-saeng mbuo njaaux Ging-Sou. Tengx ninh daux gaux bun ninh nyei siex daaux nzuonx daaih lorz Ziouv. Nor ninh nyei nziex nyei mbuox heuc zoux Huaang Muic Sengx oc. Dangh mbuo jangx jienv dauh dorc daux gaux weic ninh nyei nziex. Bun ndau wuov Wuonh Sen jangx jienv oc. Sen aac, dangh meih jangx jienv tov meih daux gaux nqa'haav. Haiz mv deix maaih dauh. Mv dauh ninh gorngv, mv dauh gorngv heuc Maaz En oc, ninh gorngv, tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv fin-saeng maaih hnyouv qaqv oc. Laengz zingh gorx duqv bungx fienx bun ninh mbuo. Liuz mv dauh dorc ninh Maiv duqv heuc zoux haaix nyungc. Ninh gorngv, Laengz zingh mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh nyei en bun mbuo, bun mienh lunx mienh maaih hnyouv hnamv Ziouv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv ceix baengh orn bun meih mbuo yiem nziex daaih nyei gong-mengh oc. Laengz zingh dorc duqv kuinx yie mbuo duqv tengx jienv bun hnyouv qaqv yie mbuo oc. Mv dauh dorc dongh a'jang ndaangc wuov oc, dongh gorngv heuc ninh heuc mbuo daux gaux bun ninh haih doqc duqv, hnamv daaih hoqc duqv mbuo Iu-Mienh nyei waac maah, doqc duqv mbuo Iu-Mienh nyei waac. Ih muonz naaiv buatc wuov Janx-Zei ndaangc camv nyei, liangh ga'naaiv. Mv dauh gorx, mv hiuv duqv gorx fai dorc ninh gorngv, hnamv daaih ninh dauh a'jang wuov dauh dorc nyei waac ninh gorngv, ih hitv fiev maiv duqv nor oix zuqc maaih hnyouv hoqc. Se gorngv ih hitv jiez gorn hoqc nor, haih fiev yaac haih longc. Se gorngv mv oix nor, mv oix yaac maiv jiez gorn hoqc nor, yietc liuz maiv haih. Oix zuqc longc nzengc hnyouv tov Ziouv bun cong-mengh. Maiv nangc lauh nor, mv dauh dorc ninh hiuv duqv aqv. Se gorngv ninh njiec qaqv nyei baamz Ziouv nor, maiv maaih haaix nyungc maiv haih. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun mv dauh, hnamv daaih ninh gorngv a'jang wuov dauh dorc aqv. Ninh dau dauh dorc nyei waac. Mv dauh naaiv heuc wuov daux gaux weic, mv dauh heuc zoux Ziouv Fouv, Ziouv Fouv Ziou oc. Tov fin-saeng daux gaux weic yie nyei sieqv mingh longc maiv sienx Ziouv nyei mienh nyei maiv henh orqc. Orqc, mv dauh ninh gorngv mbuo daux gaux weic ninh nyei sieqv longc wuov mv sienx mienh, ninh haiz nyei maiv henh, maiv henh hnangv naaic. Mbuo jangx jienv daux gaux weic mv dauh gorngv. Ok. Hnangv naaiv laah, nqa'haav bun ndau wuov Sen oc, Sen tengx daux gaux weic i dauh orqc, i dauh. Laengz zingh oc. Hnangv nor mbuo juangc jienv hnyouv daux gaux oc. Ziouv aac, yie mbuo laengz zingh Ziouv dorh jienv bun yie mbuo longx haic nyei qangx, yie mbuo duqv gapv zunv bieqc daaih juangc jienv, maaih zingh ginx, maaih nzung, ziex nyungc nyei benx yietc norm fangx, longx haic nyei fangx oix fungx bun Tin-Hungh. Ziouv aac, ziex nyungc nyei tov meih ganh njaaux yie mbuo, maiv daan yie mbuo ganh lengc jeiv nyei yiem zingh ginx fai yiem Ging-Sou ih muonz bun yie mbuo lunx nyei mienh hnangv haaix nor yiem duqv horpc yie mbuo nyei jauv-louc, hnangv haaix nor maaih cing-nzengc yiem hmuangv doic fai yiem yie mbuo nyei doic fai ziex nyungc Tin-Hungh njaaux yie mbuo. Ziouv aac, laengz zingh haic meih nyei waac aengx yietc nzunc baqv yaac dengv taux yie mbuo nyei hnyouv, bun yie mbuo yaac buatc Tin-Hungh nyei waac longc jienv yiem yie mbuo nyei maengc. Ziouv meih ganh dorh jienv bun yie mbuo taux hitv norm ziangh hoc, yie mbuo aengx haiz yie mbuo nyei mienh muoz-doic, mienh lunx yiem ziex norm dorngx fungx fienx daaih gorngv ninh mbuo nyei muoz-doic lengc jeiv jiex dauh heuc zoux Ceng naaiv, ninh nyei dorc oix jouh Tin-Hungh, oix tov meih ganh korv-lienh ninh nyei nziex, aengx haih daaux nzuonx daaih lorz Ziouv. Zaangc Diex, ih jaax yie mbuo sienx gorngv maiv daan yie mbuo kungx Việt Nam nyei dorngx fai haaix norm dorngx yaac fih hnangv, ninh mbuo kungx oix zunc baamh gen, weic zuqc baamh gen zinh nyaanh ziex nyungc nyei jauv dangv jienv, torngv jienv, ninh mbuo mangc mv buatc Ziouv nyei. Daauh dangh nor ninh mbuo hnamv meih nyei mv baac corc cuotv mingh bungx ndortv sienx fim yiem domh zorngx mungv zaangc fai ninh mbuo lorz mv buatc Tin-Hungh. Ziouv aac, tov meih korv-lienh dauh nziex Ceng naaiv fai bun ninh haih jangx taux dongh ndaangc daauh dangh ninh buatc lorz buatc Ziouv wuov, liuz aengx bun ninh fingv hnyouv nzuonx daaih lorz buatc Ziouv, aengx buoqc zaangc meih, fungx ninh nyei maengc ziepc zuoqv hnamv meih, Ziouv aac. Weic jangx taux dauh ziouc fouv fai gorx maiv duqv yiem haaix norm dorngx mv baac yie mbuo sienx gorngv Tin-Hungh maaih qaqv nyei Tin-Hungh, buatc nzengc maanc sic yiem naaiv baamh gen nyei Tin-Hungh naaic hiuv nzengc jiex. Yie mbuo oix fungx ninh mbuo nyei biauv nyuoz, ninh mbuo nyei hmuangv doic, aengx lengc jeiv caux ninh nyei sieqv. O Ziouv aac, ninh gorngv ninh nyei sieqv za'gengh kouv buangh zuqc longc zuqc mienh maiv sienx yaac maiv hiuv meih. Yie mbuo hiuv duqv kouv nyei, weic zuqc yie lengc jeiv yaac buatc mienh muoz-doic sienx meih nyei mienh mingh caux zuqc mv sienx nyei mienh dorng jaa naaic gengh kouv nyei. Tov Tin-Hungh bun ninh mbuo haih lorz duqv buatc da'fai yiem jiex ninh mbuo nyei maengc liuz nor bun haih buatc Ziouv nyei njang ziux taux ninh mbuo biauv nyuoz hmuangv doic. Ziouv aac, hitv minc zinh fatv jiex Tin-Hungh ganh nyei Singx Lingh bun ninh mbuo maaih baengh orn. Ziouv aac, maiv daan ndongc laaix hnangv, mienh lunc mienh oix qiemx zuqc meih. Maiv daan yiem kungx Việt Nam mienh lunc, yiem norm guoqv maaih mienh lunc nyei mienh oix zuqc qiemx zuqc Ziouv. Tov bun ninh mbuo haih hiuv nzuonx daaih lorz buatc meih, lorz nzuonx daaih lorz fungx ninh mbuo nyei maengc fu-sux meih, Ziouv aac. Lengc jeiv jiex yie mbuo tov Tin-Hungh ganh korv-lienh yie mbuo nyei Iu-Mienh oc, Ziouv, yiem Việt Nam. Yaac tov Tin-Hungh ganh tengx jienv dongh njiec yie mbuo yiem dienx taaih nyei mienh. Ziouv, yie mbuo jangx taux ziex dauh yiem naaiv fin-saeng maaih gong camv. Tov Tin-Hungh ganh bun yie mbuo maaih ziepc zuoqv souv wuonv yie mbuo zoux nyei, gorngv nyei, mingh nyei, mangc nyei, yie mbuo mbenc nyei, bun horpc Tin-Hungh yaac haih horpc yie mbuo mienh muoz-doic, bun yie mbuo zoux i norm dangv jiu njang nyei, bun yie mbuo zoux nzauz haih gaam nyei, maiv dungx bun yie mbuo nyei dangv yietc dangh njang fai yietc dangh aengx daic, zoux bun yie mbuo nyei gaam yietc dangh aengx ndortv jaax-zinh. Ziouv aac, yie mbuo haih gamh nziex haic norm baamh gen mbungh mbienv. Tov bun yie mbuo nyei hnyouv jienv nyei, wuonv nyei, weic zuqc Yesu gorngv, Yesu se benx ndaauh kaux wuonv jiex nyei dorngx. Yie mbuo hiuv duqv bangc Yesu zoux gorn-ndoqv hnangv. Ziouv ganh dorh jienv yie mbuo, mv zeiz ih hnoi yie mbuo fu-sux Tin-Hungh yiem dienx taaih, ih hnoi taux dongh Yesu daaih zipv yie mbuo. Tov Tin-Hungh ceix fuqv njiec muangx nyei mienh yaac fih hnangv, dorh jienv bun ninh mbuo jaa jorm sienx fim, jaa jorm hiuv Tin-Hungh bieqc dienx taaih. Ziouv aac, laengz zingh haic meih. Ih norm ziangh hoc yie mbuo oix jiu yie mbuo nyei maengc, yietc zungv muangx dienx taaih, yietc zungv mangc dienx taaih, yietc zungv fu-sux Tin-Hungh dienx taaih nyei gong yiem norm guoqv yaac fih hnangv. Meih bun ninh mbuo baengh orn, bun ninh mbuo hiuv jienv meih mingh. Laengz zingh Ziouv, yie mbuo nyei maengc sin tauv, sin qiex, maengc nyei jauv ziex nyungc nor, yie mbuo oix fungx nzengc bun meih ganh mbenc njiec nqa'haav hingv bun yie mbuo. Yie mbuo laengz zingh Ziouv, dengv Yesu nyei mbuox tov. Aamen. Aamen. Laengz zingh oc, laengz zingh, laengz zingh yietc zungv aqv. I buo dauh youz yiem naaiv, i dauh muoc yiem naaiv, yaac laengz zingh muangx dienx taaih mienh yietc zungv oc. Naaiv ih muonz mbuo dingh jiex mbuo naaiv nor, mbuo bye bye mienh muoz oc. Dingh norm leiz-baaix mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic. Bye bye oc.